Dyma Neidr fy mrawd mewn wrywaidd ac yn cael 2 enw sef Jake a Cecil. Mae Neidr yn anifail pwyll iawn. Felly dyna'r reswm maen nhw'n poblogaidd iawn fel anifail Anwes. Maen nhw yn gallu cnoi, ond mae gen nhw danedd bach iawn, felly dwi ti ddim rili'n gallu teimlo'n rhywbeth. Mae Cecil yn byw yn foc sydd yn addas i'w maint ac yn cael bowlen o ddŵr iddo orwedd mewn, a rywle dywyll fel o dan y garreg yma. Mae Cecil yn caru tyrchu yn rhywle mae'n gallu. Os bydd e mas, bydd e'n mynd lawr crys tŷ neu hoodie a chwilio am rhywle dywyll a gyfforddus, neu fel fi newydd darganfod, mae'n hoffi gwallt. Mae Cecil yn bwyta llygoden fach unwaith bob 7 i 10 diwrnod. Mae nadrwydd methu creu gres ei hun, felly dyna pam mae angen mat gres ar un hanner, ac wedyn bydd y hanner arall gyda'r dŵr yn oerach mwyn iddyn nhw allu reoli lefel gres ei gorff. Oes ganddo chi ci, cath neu unrhyw anifail a diddordeb mewn creu fideo fel un fi? Anfonwch neges i ni, a nawn ni anfon cyfarwyddiadau a templed o'r cwestiynau i chi. Rydyn ni'n hapus i wneud y gwaith golygu i chi, felly cysylltwch da ni. Diolch. Do you have a dog, cat, or any pet, and an interest in making a video like mine? Send us a message or an email, and we'll send you instructions and a template with the questions. And we're happy to do the editing work for you, so feel free to contact us.